Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere toz deterjanla nasıl slime yapıldığını göstereceğim. Malzemeler su bazlı tutkal, normal su, sıcak su, kaşık, kap ve toz deterjan. Öncelikle toz deterjanımızdan şöyle 3 kaşık olacak normalde. Sıcak suyumuza katacağız. Ve bunu güzelce karıştıracağız. Toz olmaması gerekiyor. İyice suda çözülmesini sağlayacağız. Bu arada isterseniz boya da katabilirsiniz. Ben belki sonradan katabilirim. Şimdi bunun ılıklaşmasını bekleyeceğiz. Ve iyice çözülmesini bekleyeceğiz. Bunu kenara alacağız. Ve şimdi kasemize sıvı yapıştırıcımızı dökeceğiz. Kabıma döküyorum. Tutkalın ne kadar fazla olmasa sizin slime'ınızı belirleyecek. Yani slime'ımızın ne kadar olduğunu belirleyecek. Evet, ben hepsini boşalttım. Şimdi de bunu biraz karıştıralım. Üstüne suyumuzdan ilave edeceğiz. Şimdi de boya ekleyeceğiz. Ben size malzemeleri de göstermedim ama şimdi ekleyeceğim. Evet, ben bu guaj boyadan kullanacağım. İstediğiniz boya türünü katabilirsiniz. Şimdi bunu karıştıracağız. Çok az daha su katıyorum. Şimdi de biraz bekletmiş olduğumuz sıvı deterjanımızı, yani toz deterjanımızı beklettik. Sıvı oldu gördüğünüz gibi. Bunu slime'ımıza ekleyeceğiz, bu tutkal su ve boyaya. İsterseniz şimdi de katabilirsiniz. Ben katmayacağım ama. Bundan bayağı katmamız gerekiyor yalnız. Katıp karıştıracağız her seferinde. Evet. Gördüğünüz gibi. Sürekli karıştıracağız ve katacağız. Evet, benim bu şekilde oldu. Şimdi ben burada artan suyu döküp geliyorum arkadaşlar. Biraz ıslak ama bu şekilde oldu.
Bu tarz slime videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.